Tɛkɛ juey mi la bäny na biɛt. Mi ca wee mi bäny na biɛt kɛ thok nuɔrä. Lotdɛ ni ɣöö mi tuɔɔk mi ca ŋäth ɣöö bɛ tuɔɔk bɛ na cu ŋɛr. Ciek derɛ dap ala ɣöö puɔl puɔ̱nynɛ. Derɛ ruet puɔl puɔ̱nynɛ. Derɛ gat dap. Dee lap lɛni dap. Kɛn tɔ diaal tɔ thilɛ mi ci tuɔɔk. Ŋän nɛy ti la ruacä kɛ kɛ män ti ruet kɛ pay dap. Ɛn ni ɣöö ruacä kɔn diaal ɣöö gaat kɛ gaat kɔn, män ti ruet kɛ män kɔn kɛ nyiman kɔn kɛ gaat kɔn. Tämɛ tɛkɛ mi la tuɔɔk mi ci wä duel wal. Mi ji̱ ram mi ruet gɔaa ɣöö dee riɛ guiy dee riɛ thuk. Täm mi ci wä duel wal ci dap. Dɔ̱ŋ ji̱ ram mi ci dap ni wän ji̱n dɔ̱ŋ ji̱ ram kän mi dap ni wän. Bi wä dap puɔl puɔ̱nydu. Ba ji̱ jiök ji̱ duel wal ɛ ɣöö ji̱n li̱m mi duel wal kɛ 24 hours. Kiɛ kɛ tha̱a̱ŋ ti 24. Ji̱ ram mi ci dap nɔmɔ dap a ruacɛ thi̱n ciɛ a dap mi ci ma̱a̱ rit. Ba ji̱ jiök li̱m mi duel wal. Nɛy ti ŋuan la dua̱c kɛ rɛw kiɛ la rɛw la bä kɛ wi̱i̱ ran kɛɛl. Bi raan wee mɛ yɛ ku dap ɛ dɔ̱ŋ ti ni da̱a̱ rɛw kɛ mäc ti ni na̱a̱ndi bi la rɛw bä ci wä ni cäŋ bä ci wä niɛn kɛ ɣöö ci ni jiök yɛ jɛn gua̱a̱ päl rɔɔdɛ piny. Bɛ tɛɛ ram mi lar jɛ nɛ ci wä dap duel wal mi te yio̱w ti nyin ŋuan. Kä duel wal ŋäc kɔn ala dua̱c kɛ ni tha̱a̱nɛ. A yɛ thaak tɛkɛ yio̱w kɛ ba dua̱c kɛ ni kɛ zaman ɛmɔ. Bi wee ji̱ duel wal mɛ jiök ɛŋä i̱ li̱m ni kɛ 24 hours. Go̱o̱rkɛ ni ɣöö bi yio̱wkiɛn i̱ bikɛ ŋuan. Mi la ti̱i̱ rɛy nɛn da̱a̱ rɛw ti la diɛw jɛ ɣöö mi ci dap kä ca jiök 24 hours i̱ ciɛ ku guic ciɛ ɣöö ci puɔ̱nydu i̱ cɛ puɔl. Ku nɛmɛ kuanɛ liɛŋ kɛɛl. Ji̱ duel wal mi jiök ji̱ li̱p ni kɛ 24 hours. Ɛ ɣöö nɛnɛ tɛkɛ mi la tuɔɔk kɛ kɔr kä mi ci raan dap. Di̱t dap ɛ gɔaa puɔl puɔ̱nydu, di̱t gat dap, di̱t lap dap. Kɛ kɔr ɔ tɛk mi la wä tuɔɔk. Luny rem a cɔali PPH, postpartum hemorrhage. PPH ɛ juey mi ci män cɛ kɛ tuul lɔ̱ŋ ciɛ dhɔran kä Junub. Kɛ run dee yi wä jɔw. Jɛn juey ɛ danɛ näk män. Ŋän min kualɛ go̱o̱r wä lar jɛn ɛn ŋän cä ŋa̱c mi la ta̱a̱ lät duel wal mi a ciek ca gam ni ɛn ji̱ a gam kä cia gat kam jɛ kä ci puɔ̱nydɛ pual bɛ lar wä bä wä cäŋ. Min go̱o̱r wä lat ruac ɛmɛ ɛ ɣöö ji̱ duel wal la̱tkɛ ni mi a mɔk a yian. Mi cäŋ ci na jiön ni mɛ duel wal ya lo̱c cä bi dap thi̱n ba yiëë wër. Mi ci na jiön 24 hours kä cia lat i̱ cä kɛ bi tim thi̱n bä wä i̱ bä wä cäŋ ba yiëë wër. Mi ti kɛ lony riɛm ci na jiö cuarɛ ŋä moc ilac ba jiö wër. Min go̱o̱rä banɛ kulɛ ŋa̱c mi ti rɛy nɛn da̱a̱ rɛw ti. Ila bun nɛnɛ i̱ go̱o̱r ni ɣöö bi yio̱w ŋuan kɛnɛ ɣöö gaŋ ni ŋä piny baaŋ. Mi la go̱o̱r kɛ kɔr thaakni ti 24 känɛ ni thuɔ̱ɔ̱n dap. Mi ji̱ ram tuɔɔk ni dap ni ɛn koc ɛnan ya kuɔyɛ ni ji̱. Ŋäc kɔn ɛ kiɛ nyin duel wal cikɛ 100% a lat kɛ duɔ̱ɔ̱r kä ba bi nyɔk guil kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö tëë ran dee tɛm mi tekɛ diɛw thi̱n a yiëë zaman. Ba i̱ bi ciɛ kɛ ɣöö ɛn koc ɛ ca kuɔyɛ ni ji̱. Tɛkɛ riɛm di̱t mi bee thi̱n kiɛ jɛn gɔaaɛ. Ba i̱ nyɔk cië ɛ ɣöö nɛnɛ ba i̱ bi thiec mɛni pat ni ti kɔn ɛ la läki. Ala ɣöö ŋän cäŋ latdä kɛ cärkɛ kɛ secret ni mään bä lɔcdun kɔc jɛ ruac duël ɣɔn. Ba i̱ bi thiec ala ɣöö kɛ pek pan kɛ kɔn ci use ɛ ɣöö kɛn ni kɛ di. Mi la thiec kɛ ni ji̱ ɛ ɣöö nɛnɛ ba ŋa̱c ɛ ɣöö a riɛm mi ni̱n di ɛn ɛ bee raar. Kɛ ɣöö nɛn a no̱o̱ŋ luny riɛm lap la lek ni rɔɔdɛ puɔ̱ny jiɛc ɛ baaŋ. A puɔ̱t a put ni rɔɔdɛ puɔ̱ny jiɛc ɛn puɔ̱ny lap. Ala ɣöö bɛ rɔɔdɛ nyɔk ga̱a̱k bɛ ŋa̱c ɣöö thilɛ gat mi lɛ riɛm lɛ jiäk kɛnɛ jiɔm. Bɛ go̱r bɛ dhaman naŋ. At cäŋ ni ram mi dɔ̱ŋ kän tekɛ lony riɛm mi di̱i̱t la wee thuɔ̱ɔ̱ni kɛ kɔr juɔ̱ŋni da̱ŋ rɛw. Ɛ täm mi ji̱ ram mi ruet kiɛ ji̱ ram mi ci kɔn dap mi wi̱i̱ wä duel wal wa jiɔ li̱p ni kɛ 24 hours. Cuanɛ la diɛɛr ni kɛ ɣöö banɛ wä cäŋ. Cu jiɛn ɛ ka̱n ji̱ luɔ̱nyɛ ji̱ duël wal. Kä cu na tɛr ci puɔ̱nydä pual ɛ bä wä cäŋ. Nɔmɔ cɛ la riɛk mi di̱i̱t ɛn tämɛ mi jiäk män. Ɛn tämɛ la raan a cup bɛ wä duël wal, bɛ wä luny jɔw. Bɛ la ɣöö tha̱a̱ŋ a guic raan ɛ la ɣöö dap bä thia̱k ɛ kiɛ guic ɛn ɣöö cieŋ mi buɔ̱m. Kä ji̱n ji̱ ram ɛnan ɛ ci raan naŋ duël wal mi ciekdu kiɛ nyimuɔɔr kiɛ mäthdu ci naŋ ɔ. Mi ca jiök 24 hours. Cu diɛɛr ala ɣöö lip 24 hours. Liɛŋnɛ ruac ɛnan ca lat duel wal. Ɛn tämɛ ci rit ti ŋuan bä tuɔɔk kä män ti ŋuan. Ɛn tämɛ cakɛ kula ŋa̱ckɛ nɛy ti ŋuan kɛ ɣöö kɛn tuɔɔk kɛ duel wal. Nɛy ti ŋa̱ckɛ kɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy ti kɔn ti lät duel wal. Ba raan nöŋ cäŋ kɛ jɛn dhaman ɛ dap dɔ̱ŋ cu dam yɛn duel wal ɛ ti̱m ni thaak ni diɔ̱k i̱ yɔɔ. Bi lony riɛm bɛ bi ben. Ni ɛ ram ɛnan ɛn ci dap bä cä yɛ ŋäc ɣöö tɛ lony riɛm ci ben kä jɛ. La bäni jɛn kɛ thok Nuääri cɔalɛ ji̱ raan cɛ niäär. Ɛnɔ tɛ thi̱n ŋa̱ckɛ jɛ mɛn rɛy cieŋ. Min dɔ̱diɛn wɛɛkä kɔn kɔn man. Walkä kɛnɛ tëk ɛmɛ cikɛ tɛkɛ dääk walkä man kɔn kiɛ nɛy ti dap ɛ wal. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö dap ni ciaŋ a baŋ tɛ nɛy ti ŋuan ti wëëk kɛ nɛy ti ŋuan ti kän. Cuanɛ tëë kɔn cuanɛ kɛ la nyuan ɛnɔ män ti ŋuan ɛn tämɛ kiɛ mi ti kɛɛl kɛ nɛy ti te kɛɛl kɛ ji̱ cäŋ pay dap. Ba lar ɣöö pay dap i̱ leŋ mi la lɛlɛ. Ŋak cɛ na lɛ dhiɔt ni kɛ ɣöö yɛ dap. Ala ɣöö kɔn nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ pay dap raan cia dap kä banɛ yo̱ jakä ɣöö lätdɛ. La muɔcnɛ jɛ kɛ zaman. Mi ji̱n wut bɛ ŋäcnɛ ɣöö ciek gum yɛ dap kɔn nɛ ɣöö dee riɛl wä. Kä mi kɛ kɛ yɛn in te cäŋ kɛɛl kɛ ciek a ji̱ luakä. Kä mi ji̱n ciek ɛnɔ ci dap cu na tɛɛri ji̱n ciek mi bum. Cu bäk duel wal kä bi lät diaal bikɛ cu la̱t. Mi la lɔ̱ŋ kɛ ram mi ci dap tɛt in ŋuan ti dee tuɔɔk kɛ kɔr kä mi ci dap. Ni mëëdan ni dhɔran ni rɛ cieŋ ni ci ciek dap. Ba but i̱ ŋak ba wä muɔr ŋak kiɛ ba wä te kɛɛl kɛ ŋak ba go̱r wä bi wä te kɛɛl kɛ raan. Kɔn tha̱a̱ŋ nath in te mi raan la ri wä la dap ba la la̱t in la̱t kä a ci la thuɔ̱k ni ɛn ji̱n mi jɛn ji̱ ram la la gui̱i̱ni ku di̱t kɛ lap a dee kɛ la wä. Dee kɛ wä kööt ji̱ ram dɔ̱diɛn mi ci wä jiök kɛ wä go̱o̱ri kɛ wä puɔ̱nydu bɛ lɔ̱ɔ̱ŋ. Kä ji̱n mɛ mi ji̱ ram mi pay dap. Jiɛcdu cu yiɛn kɛ bi̱i̱ mi di̱i̱t diɛ yiɛn ɛ dɛk ɛ bɛ wee kac mi ku yiɛn la ɣöö leew ɛ lɔcdu. Muɔcni rɔɔdu kɛ bi̱i̱ bi yiɛn ni ɛ la ɣöö cie mi nan la raar rɔɔdu a puɔ̱c biskit bi rɔɔdu jiɛ la ɣöö bum bi pay ni ɛ la ɣöö bi ɛ pa̱a̱r. Ci rɔɔdu bi yiɛn ɛ bɛ wee dɛk kɛ ɣöö näm nɛy ri ŋuan ɛ näm muɔc kɛ rɔɔdu yɛ riɛk. I̱ ŋäni mi ɛ dap yɛ go̱o̱r ɣöö bi jiac rɛ bɛ di̱t ba jiac ba yoc yiɛn ɛ dɛk. Ala ɣöö mi ci rɛ bä ben kɛ däär ɛnɔmɔ kɔakɛ kɛ mäni ga̱a̱cni ti nyin di̱t. Bi raan jiɛc jiɛcdɛ yiɛn cäŋ ni gua̱a̱th bɛ lar ɣöö nɛnɛ go̱o̱rɛ ɣöö bi jiɛcdɛ bɛ kuɛ̈ɛ̈. Jiɛcdu mi go̱o̱rɛ ɣöö bɛ kuɛ̈ɛ̈ kä ciɛ go̱o̱r bi dap. Päli rɔɔdu piny gat a tɛ päth bä kɛl bi wä kä ji̱n kiɛ bi wuur kiɛ bi lät kɔ̱kiɛn bikɛ la̱t. Ala ɣöö cu diɛɛr nɛnɛ Dee mɛ yɛ dap ɛ jia̱cdä bä yɛn ɛ dɛk i̱ kɛ ɣöö i̱ bi bä thil jia̱c mi di̱i̱t. Kä kɔn nɛy ti kɔn ti la wuni canɛ män kɔn canɛ kɛ support. A raan ci la dap kä ba ka̱m lät diaal i̱ bɛ kɛ la̱t. Ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö dap te rɛydɛ kɛ rit ŋuan. Kä ji̱ ram dɔ̱diɛn ɛmɔ bä mi ci duɔ̱k kɛ duɔ̱m mi gɔaa la ri ɣöö ɛmɛn. Cu na jiök kɛ ɣöö ba i̱ nyiɛl canɛ män ti pay dap. Canɛ kɛ tit. Kä kɔn la liɛŋnɛ ruac ca lat ɛ ji̱ duël wal kɛ ɣöö ji̱ duël wal. Lat kɛ ni mi ca lat a ɣaa yiɛn. Ŋän nyɛ muɔr run nyɛ wec Samuel. Gämän kiɛ mi ruɔy. Thank you.